Ndipo ndinaona mngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga, wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha, awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse, ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu, ndi kunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, mupatseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya ciweluzo chache, ndipo mlambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akatsupe amadzi. Ndipo anasata mngelo wina mzace ndi kunena, wagwa Babulo waukulu umene unamwetsako mtundu yonse ku vinyo wa mkwiyo wa chonyansa chache. Ndipo anawasata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chilombocho ndi fano lache, nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lache, Yesu azamwako ku mvinyo wa mkwiyo wa Mulungu, wokonzeka osanganiza mchikho cha mkwiyo wache. Ndipo azazunzidwa ndi moto wasafule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. Pachiyambi Mulungu anaveka Adamu ndi Eva korona oyera, unene korona wowala pathupi pawo, chomwe chikutanthauza kuti anthu awa anali olungama pamaso pa Mulungu, analibe tchimo lililonse. Koma atachimwira Mulungu, kunapezeka kuti mphatso inapasidwa ija inachoka pathupi pawo. Ngakhale iwo anaziveka masamba nkubisala, but still ankafira kuti iwo sanavale kalikonse, kutanthauza kuti anali ochimwa pamaso pa Mulungu. Ndipo anazindikira kuti mphoto yawo ya uchimo imene anachita ndi imfa yamuyaya. Aroma 6:23, pakuti mphoto yache ya uchimo ndi imfa, koma mphatso ya ulere ya Mulungu ndiyo moyo wosatha wa mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Genesis 3:21, Yehova Mulungu ndipo anapangira Adamu ndi mkazi wache maraya azikopa nawaveka iwo. Ndino taonano kuti mphoto ya uchimo ndi imfa. Adamu ndi Eva adakalandira mphoto yawo imene inali imfa yamuyaya, koma mwachisomo cha Ambuye anthu awa sanalandire imfa yamuyaya. Ndipo cholengedwa chinayenera kufa kuti Adamu ndi Eva akhale ndi moyo. Mu Genesis chapter 3 sakutiuza kuti zikopa zinachokera ku cholengedwa bwanji, otine kuti nyama yanji. Koma kawiri mu Babulo tikuwuzidwa kuti mwana wankhosa akuyimira Yesu Khristu amene akutenga machimo athu. Ndino cholengedwa chinaphedwa olo zinaphedwa kuti Adamu ndi Eva machimo awo akhululukidwe. Ndipo tikawerenga mu Yohane woyamba chapter 1:35 akutiuza kuti mwana wankhosa akuyimira Yesu Khristu pa 35. Mmawa mwache Yesu anali kuyimirira Yohane ndi awiri akuphunzira ache. Ndipo poyang'ana Yesu ali kuyenda anati, onani mwana wankhosa wa Mulungu. Yesu Khristu ankayimira mwana wankhosa, oneni mwana wankhosa ankayimira Yesu Khristu. Ngakhale nsembe yopsereza, mwana wankhosa amene anali kuotchedwa kupereka nsembe pagome, ankayimira Yesu Khristu kutenga machimo onse a dziko lapansi. Podziwa kuti simunawomboledwa ndi zovunda, golide ndi siliva, kusiyana nawo makhalidwe anu achabe ochokera kwa makolo anu, koma ndi mwazi wa mtengo wache wapatali, monga wa mwana wankhosa wopanda chilema ndi wopanda banga, ndiwo mwazi wa Khristu, amene anazindikirira atu lisanakhazikike dziko lapansi, koma anaonesedwa pa chitsiriziro cha nthawi. Ndipo tamva mavesi Ambuye akutiuza kuti uthenga wabwino wosatha, otendo njira ya chipulumutso inalipo kalekalero dziko lino lisanalengedwe. Ambuye anali wodziwa kuti Adamu adzalakwa, ndipo uthenga wabwino unayamba kuonekera kwa Adamu. Monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi, tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pache mchikondi. Yohane 3:16, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wache wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Tione sopano kuti tikamulandira Yesu Khristu kenera tikhale anthu otani. Yesu tikamulandira akalowa mu mtima mwathu. Tione pa Tito wachiwiri verse 11 kulekezera pa 12. Pakuti chaonekera chisomo cha Mulungu chakupulumutsa anthu onse, ndi kutiphunzitsa ife kuti pokana chisapembedzo ndi zilakolako za dziko lapansi, tikhale ndi moyo mdziko lino ozilesa ndi olungama ndi opombeza. Ndena tikuona kuti tiyenera kukhala anthu ozilesa, ndipo tisiyane nazo zilakolako za dziko lapansi, tikhale olungama, tikhale ompembeza Yesu Khristu. Ndipo njira ya chipulumutso omwe ndi uthenga wosatha
inazaonekeranso kwa Moses ndi ana a Israeli mu chipululu pomwe Mulungu analankhula ndi Moses. Ndipo Mulungu analankhula ndi Moses motero Exodo 25 verse 8 kulekezera pa 9. Ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo, monga mwa zonse ine ndili kuonesa iwe, chifaniziro cha kachisi ndi chifaniziro cha zipangizo zace zonse momwemo uchimange. Ndipo Moses ataonesedwa design ya nyumba ya Mulungu kumwambako, olo kachisi wa Mulungu, tempili la Mulungu, chihema cha Mulungu, anauzidwa kuti akayimange pamaso pa Israeli pa dziko lapasi kuti Ambuye azikhalamo ngati mmene yeye waonera kumwambako. Ndipo tikaona chihema chomwe chinamangidwa ndi Moses or King Solomon chinkayimira Yesu Khristu. Zonse mafanisha wonse anali mkati pa khomo pocherapo nsembe, mikate zoyikamo nyale, chipinda chachiwiri, zonse zinkayimira mwa Yesu Khristu tikaona mu New Testament. Ndeno tione kuti zimenezi zikutanthauza chi. Uthenga wosatha ndiye njira ya chipulumutso inayikidwa dziko lino lisanalengedwe. Ndipo uthenga unazapasidwa kwa Moses mkusogolera ana a Israeli. Ndipo unazakwaniritsidwa ndi kubwera kwa Ambuye Yesu Khristu chifukwa kachisi akuyimira Yesu Khristu. Tiyeni tilowe mu New Testament tione kuti zonsezi zinkayimira chiyani. Ndiyeno ngati mmene takambira kuti kachisi ankayimira Yesu Khristu, zonse zinali mkatimo, zonse fanisha yonse. Tiyeni tione kachisi amayamba ndi pa khomo polowera, kuti pa khomo pakutanthauza chani. Tiyeni tione mu Yohane 10 verse 9. Ine ndine khomo, ngati wina alowa ndi ine azapulumutsidwa, nazalowa nazatuluka napeza m'busa. Kutanthauza kuti khomolo ndiyo Yesu Khristu, tiyenera kulowa mwa Yesu Khristu. Tsono ukalowa pa khomo paja unkapezana ndi gome lochitirapo nsembe, lomwe ana a Israeli ankaponya machimo awo mkachisi kuzera wamkulu wa nsembe. Wamkulu wa nsembe ankayimira Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu atabwera zinakwaniritsidwa mwa iyeyo, pomwe iyeyo anapachikidwa pa mtanda kutenga machimo onse a dziko lapansi. Tikuona mu Luka 23 verse 33. Ndipo pamene anafika kumalo dzina la Chebede, anampachika iye pa mtanda pomwepo. Tanthauza kuti Yesu Khristu anapachikidwa pa mtanda kutenga machimo onse a dziko lino lapansi. Kukhala nsembe yathu. Ukapitilira umapezana ndi chibesene chomwe chimakhalamo madzi. Madziwo ankagwiritsidwa ntchito ndi wamkulu wa nsembe mkachisimo. Ndiwo ikuyimira imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu, otinena kuti ubatizo. Akutero mawu pa Yohane 11 verse 25. Yesu anati kwa iye, ine ndine kuuka ndi moyo. Wokhulupirira ine angakhale amwalira azakhala ndi moyo. Imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Tanenaso kuti ndi ubatizo. Ubatizo ukalowa madzi muja wafa pamodzi ndi Yesu Khristu. Ukatuluka madzi muja wadzuka pamodzi ndi Yesu Khristu uli mwa Yesu. Ngati mmene taonera kuti kachisi ankayimira Yesu Khristu. Ndipo kachisi ukamyang'ana kunja sanali wokongola, koma amazindikiridwa otalowa mkati. Mchipinda choyamba mnali golide, kuwala, chisalu chakasope. Tione Isaiah 53 verse 2 kunena za Yesu Khristu asanabadwe. Pakuti ameneyo azaphuka pamaso pache ngati mtengo wa nthende, ndi ngati muzu womera mnthaka yowuma. Iye alibe maonekedwe pena kukongola, ndipo pamene timuona palibe kukongola kuti timkhumbe, kukamba za Yesu Khristu. Ndipo ukalowa mchipinda choyamba munali golide, munali kuwala, chisalu chakasope monyezimira, ndiwo kutanthauza Yesu Khristu. Ukazindikira zintchito za Yesu Khristu uzakhala osangalala. Tione mchipinda choyamba. Zonsezi kutanthauza kuti ukasata za dziko lapasi, zintchito za dziko lapasi, suona ubwino wa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Tizindikirenso kuti nyale zikuwala apa zikuyimira Yesu Khristu, zomwe zinali kupereka kuwala mchipinda kuti musakhale mdima. Tione Yohane 8 verse 12 akutero mawu. Pamenepo Yesu analankhulaso nawo nanena, ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi. Iye wondisata ine sazayenda mu mdima, koma azakhala nawo kuwunika kwa moyo. Kumbali ya kumpoto kunali tebulo pomwe makhala mikate. Ndipo tikuona pa Yohane 6 verse 51 akutero mawu, mkate wa moyo wotsika kumwamba ndine amene. Ngati munthu wina akadyako mkate umene
azakhala ndi moyo kosatha. Inde ndipo mkate umene ndizapasa ine ndiwo thupi langa ukhale moyo wa dziko lapansi. Kutanthauza kuti mkate unali pa tebulo chakumpoto ndilo thupi la Yesu Khristu, wonena kuti ndi mawu a Yesu Khristu womwe tikuwaphunzira tsiku ndi tsiku. Tione kuti chofukiza chinkayimira chani chomwe chinkathandizidwa ndi wamkulu wa nsembe. Ndino panopo wamkulu wa nsembe ndiyo Yesu Khristu, pakuti kalelo wamkulu wa nsembe ankayimira Yesu Khristu. Tione Masalimo 141 verse 2. Pemphero langa liyikike ngati chofukiza pamaso panu, kukweza manja anga kuyikike ngati nsembe ya madzulo. Chofukiza kuyimira mapemphero athu omwe akupita kwa Ambuye kumwamba, olu kwa Yesu Khristu. Tione kuti chotchinga chinkayimira chiyani, otinene kuti chisalu chakasope kumalo opatulika mkachisi. Ndipo pa 19 verse, ndipo pokhala nacho abale chilimbikiso chakulowa malo opatulika ndi mwazi wa Yesu, pa njira yatsopano ndi yamoyo imene adatikonzera mwa chotchinga ndicho thupi lache. Chotchinga ndicho thupi la Yesu Khristu, chinkayimira thupi la Yesu Khristu pachatapachikidwa chinazang'ambika chokha. Muchipinda chachiwiri wamkulu wa nsembe ankalowa kamodzi pa chaka, chomwe chikuyimira nthawi ya ciweluzo. Ndipo muchipindamu munali likasa la chipangano. Tione 2 Timothy 4 verse 1. Ndi kuchitira umboni pamaso pa Mulungu ndi Khristu Yesu, amene azaweruza amoyo ndi akufa, ndi pa maonekedwe ache ndi ufumu wake. Ndipo pamwamba pa likasa panali zamoyo ziwiri zomwe zikuyimira angelo kumwambako kuzungulira mpando wachifumu. Ndipo mkati mwa likasa munali malamulo 10 amene anapasidwa ndi Mozesi pa phiri la Sinai. Ndipo ndi malamulo amenewa ndiwo amene azatiweruza ifeyo anthu tili pa dziko lino lapansi, tili mnthawi ino. Kodi nanga ndi uthenga wanji womwe ufunika kuti ulalikidwe pa dziko lonse lapansi Ambuye asanafike? Yankho tikulipeza pa Chivumbulutso 14 verse 6 kulekezera 10 olo kupitirira pa 12. Ndipo ndinaona mngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga, wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha ulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu. Ndikunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya ciweruzo chache, ndipo mlambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akatsupe amadzi. Ndipo anasata mngelo wina mzache ndi kunena, wagwa Babulo waukulu, umene unamwetsako mitundu yonse ku vinyo wa mkwiyo wa chonyansa chache. Ndipo anawasata mngelo wina wachitatu, nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chilombosho ndi fano lache, nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lache, iyeso azamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu, wokonzeka wosanganiza mchikho cha mkwiyo wache. Uthenga wabwino wosatha uzaonekeranso pasogolo pomwe Ambuye Yesu Khristu ndi angelo awo azabwera kuzatenga anthu olungama pa dziko lapansi. Ndipo kuzakhala zinyimbo, kuzakhala kuyimbidwa hosana hosana kulemekeza mpulumutsi, ulemerero uzaperekedwa kwa Yesu Khristu. Ndipo anthu opulumutsidwa azakhala ndi Yesu Khristu mpaka namuyaya, ndiwo uthenga wosatha. Kuzakhala kusangalala, kuzakhala kudyera pamodzi ndi Yesu Khristu, zowawa zonse zizatha. Tione Chivumbulutso 19 verse 7 akutelo mawu, tikondwere tisekerere, ndipo timpatse ulemerero kwa iye, pakuti waza ukwati wa mwana wankhosa, ndipo mkazi wache wazikonzera, mkazi wache kuyimira anthu omwe azapulumutsidwa. Ndili pa 8, ndipo anampasa iye avale bafuta wonyezimira woti mbuu, pakuti bafuta ndiye zolungama za oyera mtima. Ndipo olungama azavala kolona oyera, monga poyamba anapasidwa kwa Adamu. Ndipo kolona ujaso oyera azaperekedwanso kachiwiri kwa anthu pa dziko lapansi. Yesu zati tenga peku kamamba.